Okay, Okasa. Yes, start. Shikho Goyo, Buzo Groya Jendi, Hudo Gomu Gudo Gansi, and Narujan Lagon. Mimiro di Nezin Emya, Sibu Bulo Ato Ado, Dana Dila Bavana, Gudo Gomu Susuro Janalagon. Mimiro di Mimiro Yakonjo, Mimi Danzu Yakonjo. Mimi Jaya Yakonjo, Mimi Nanga Yakonjo. Nyasopia Soma Tadanaya Konjurugo, Satebu, Yasam Nanjagom Yilian Yakuwa, Dremelin, Yoparamat, Paramat, Duego Hodaiman, Dhamma dating Yamdi Yapchen, Godai, Yamau Trampo de Vidagala Jonjo Senwanyan Dajaga, Anasa, Doka, Anada. Lakana ye Dondan, Apamba, Tata Sompala ye, Doka, Gambia, and Yaindago. Lower by mine, so guy nine, Java Zigon the day. Yamahawada Mitanwadita Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Saranam Gacchami Dhammam Saranam Gacchami Sangham Saranam Gacchami Buddham Saranam Gacchami Dhammam Saranam Gacchami Sangham Saranam Gacchami Dutiyampi Buddham Saranam Gacchami
Dutiyampi Dhammam Saranam Gacchami Dutiyampi Sangham Saranam Gacchami Dutiyampi Buddham Saranam Gacchami Dutiyampi Dhammam Saranam Gacchami Dutiyampi Sangham Saranam Gacchami Tatiyampi Buddham Saranam Gacchami Tatiyampi Dhammam Saranam Gacchami Tatiyampi Sangham Saranam Gacchami Tatiyampi Buddham Saranam Gacchami Tatiyampi Dhammam Saranam Gacchami Tatiyampi Sangham Saranam Gacchami Saranagamanam Paripunam Sarane Nasahat Tasapabeja Silam Atenga Samanagadam Ubosata Silam Dhammam Sadhugang Kadawa Apamade Nasambadita. Okay. First of all, please forgive me if there is any mistakes here. Cause it's my first experience to give precepts and share Dhamma talk to all of you, right? Okay. So I've gotten the consent. So I have the chance to do mistakes, right? Okay, so before going to sharing the Dhamma, let's expand our metta towards Pao Siaroji. Okay? Pao Siaro Phyaji Di Beyan Kimba Sevadi Say Siya Kimba Sevadi Go Siya Kimba Sevadi Jan Jan Mama Jan Jan Dada Sada Ongo Tanda Ongo Jasa
Okay. First, I would like to ask you a question. Why are we here? Why are we here? What are we doing now? How do you think? We are practicing what? We are practicing what? Meditation. Okay, practicing meditation. Why are we practicing meditation? Huh? For? Okay, there may be many answers. For liberation or for? For? Free from? To be free from suffering. Okay. Okay, actually, all of us, we want to live our life in a peaceful condition, right? Peaceful, with freely, without any enmity. We want to stay like that. It is the inherent desire of all beings, right? In Sankapanya Sutta, the Deva king asked the question to the Buddha. Kain samyo jananu kho marisa Dewa manusa sura naga gantapa Ye sinye sandi puthukaya De awera adhanda atapada asapada Abya beja viharemu awirinoti Itisa nesam hoti Atha japana sawera sadhanda sa sapada sabya beja viharanti sawirinoti. Like that. Understand? Only Bali. I also do not understand. But nice, yeah. Okay. Oh, Bande. There are many beings. Deva, Manusa, Asura, Gandhava, and other beings. They all have a wish. They all have a wish. What kind of wish? What kind of desire? May we live free from enmity. Okay? It is awera. Free from enmity. And number 2, adhanda. Danda is violence or punishment. So here, adhanda, we want to live without violence, without punishment. And asapada, free from rivalry, free from conflict, like that. And then abhya beja, okay?
We want to be free from ill will. We want to live with a pure mind, with a purity. And are we read? No. We want to live without enmity. But although all beings have such desire, could they live like that? How do you think? Huh? How about us? Yes, we have this kind of desire. All of us have this kind of desire. But we cannot live like that. Okay, so why, Pandey? The Deva King asked, by which factor, by which sanyojana, because of which sanyojana, all living beings are living that kind of way of life. So the Buddha answered. How do you think? The answer? Asa, Machariya. Asa and Machariya. Okay? So, Asa, Machariya Sanyojana Kodiwana Maida, and so on like that. Because of these great two Sanyojana, these great two defilements, all beings, they cannot live as their wish. Because of what? Asa and Machariya. Asa and Machariya. So, regarding this Asa and Machariya, I remember the event happened 30 years ago, I think. Specifically 1996. The event, one kind of event occurred in Mandalay Medical University. Mandalay Medical University. So what kind of event? One specialist doctor, one doctor threw acid to another specialist doctor. Okay? So here the victim is Dr. Khentit Ne. Dr. Khentit Ne, he is from Taungda Township. He graduated in Taungda Township and attended medical university in Mandalay. After getting MBBS degree, Dr. Khentit, she is a very excellent doctor. Is very, very excellent. So he extends her study to be a pediatrician, child specialist. So she tried so hard, study very well. And so after studying nearly 2 years, right, for the master degree, only one final exam
is needed to be qualified in this pediatrician exam. At the time, this event occurred. One day, Dr. Kentine and her friend, they are having a lunch. At the time, another doctor, she is also a specialist doctor, but she is OG specialist, obstetric and gynecologist specialist, right? She is also attending the OG specialty. Same year. And same dormitory. So at that day, the OG specialist came to Dr. Kentine's rooms and called her. Oh, friend, please follow me to my room. There is something I want to show you. Okay, what's that? Okay, I follow you. And then enter into her room. And on the table and on the desk, there is a confidential letter for you. So please read this one. Okay, I'm going to read. While reading this letter, the OG specialist splashed acid on Dr. Kentine's face. So the face, the neck, the upper chest, the shoulders, all of the upper body of Dr. Kentine was burned by the acid. Okay? Oh, what a pity, what a wonderful, right? So why this OG specialist through her friend's face? Is there any great conflict between them? Are they enemy? No. Actually, they are not even close friends. And there is no any great conflicts between them. Just throw it. Okay? So how do you think? So the OG specialist doctor, before attending the specialty in Mandalay, she had to walk in Mong Yua Township, Mong Yua General Hospital, before the specialty studying. At that time, she is OG specialist, right? She meet one senior doctor, general surgeon, Dr. Kim Maung-yi, general surgeon. He is so warm and has kind-hearted. The general surgeon, Dr. Kim Maung-yi, is also a doctor and also a poet and writer. He wrote many poems, many books. Because of his warm heart, he treats his staff as a family.
he treat his junior doctor, colleagues as a family. Two OG specialists, he treats as his own daughter, like that. After training the medication in Mong Yua hospital, she's also tried hard. So she also attend the OG specialty in Mandalay Hospital, in Mandalay University. So at that time, she meets Dr. Kentinen. Dr. Kentinen is the daughter of Dr. Kim Maung Yi. So, actually, they are not close friends. They are not enemy. Why did she do this action, this bad karma? Actually, maybe due to a sign material. How do you think? There are no enemy, there is no any conflict, but do like that. So, the OG specialist, she maybe lack of the metta from her family, maybe, especially from her father. But when she was in Mong Yua General Hospital, she was treated like a daughter by general surgeon. So at that time, she gets the metta of father. When she see the real daughter or biological daughter of Dr. Kim Maung Yi, she is Dr. Kentine. At that time, she doesn't want to share the affection and the respect to Dr. Kentine. Maybe like that. Oh, Dr. Kentine, actually, she has gotten, she can feel the metta, the father's metta from Dr. Kim Maung Yi. So at that time, Asa arises. And actually, I've already gotten the affection, the metta from the senior surgeon, from the father, but I cannot share it. So, at that time, this kind of events arise like that. Okay? So actually, the OG specialist, actually, she knows the consequences of this action. It's very ugly, it's unwholesome, it's very dirty. She knows, okay? Actually, as a education, she is a specialist doctor, specialty, and become mature. Okay? She can know the consequences of this action. But a sign material arises, everything is blind. He did it
Okay? So, Asa and Maitreya, very dangerous. Okay? Very dangerous. So here, the Buddha answer, although all beings want to live in their life without enmity, without violence, without conflict, but they have to stay with these, with many conflict, with many enemies nowadays, like that, okay? So, how about us? How about us? Could we live peacefully without any poison of Asa and Maitreya? Maybe in this audience, okay, some maybe can stay without the poison of Asa and Maitreya because they have already trained their mind with Sila Samadhi Pinya and so on and so on. But some are not like that. It depends on individually, right? Okay. Based on the great Karuna and Sabhinyutanyana, the Lord Buddha preached many Vinaya Sutta Abhidhamma, many teachings. Among them, mudita is the perfect antidote for Asa. Okay? Generosity is the antidote of Maitreya. So, what is mudita? You have already known, okay? You have already known. Pamodati, mudita. Pamodati, happy, okay, appreciative, joy, like that. So it is the characteristic of mudita. Appreciative joy of others' success, others' property, others' achievement. It is the characteristic of mudita. How do we cultivate that kind of mudita mindset in our life? How do you think? Actually, one day we all have already known. We have already listened many Dhamma talks. So, we have already known how to cultivate mudita. Okay? Actually here, mudita is one of the 40 samatha kammatthana, right? Okay. Some are training in mudita meditation. Some are already passed, some not yet. Just trying, like that. Okay. Mudita meditation is the
Mudita meditation is the meditation need to proceed step by step. You have already known, right? From which we need to start. Understand? From where we need to start? From enemy. Now we are practicing mudita. Okay, we expand our mudita to the enemy at first, like that, right? Right? No. From where? From ourselves. Atta. Yes. Oh, Bande, we have already know. Yes, already know. Now, we are training our mind to expand that kind of attitude, mudita attitude. We are training our mind. Okay, how do we start? Ayang sapuriso yathalada sampadido mawikesatu. Okay, I know. Okay. If only this sentence, okay, I can expand this that kind of quality to all directions. So it's okay, it's very great. But for someone, it may be difficult. Okay, it may be difficult. Now, we are expanding, we are sharing the mudita like the metta. Okay, we are sharing, we are giving. If you want to share or if you want to give to someone, okay, maybe 10 US dollar, okay, maybe, okay. I want to give you $10 to you. But I have no any dollar. I have just $1. So at that time, could we give him? No. If we have more than $10, okay, we can share it. If we don't have something, we cannot share that thing. Okay? So, now we are sharing mudita mindset. So we need to try to have mudita on ourselves. It's so important. Okay? So at first, okay, we need to share mudita on myself. You have already practiced. Okay, but for some, there may be difficulties, okay? Let's see. At what condition Asa and Maitreya could arise? At what condition? Yes, there may be many conditions, okay? There may be many conditions. Mamdang, let's present one point of view. If the one has the narrow-minded, at that time,
in his mind, Isa and Maitreya can easily arise. Narrow-minded, small-minded. Okay? So, at first, we need to try not to be like that. Not to be that kind of person. Not to be narrow-minded person. Not to be narrow-minded person. And to expand our respect. If we can expand, we can pay respect to others. Mudita can easily arise. In sharing mudita, respecting others is also included. And acknowledgement of other success is also included. So at first, we need to acknowledge ourselves. We need to respect ourselves. Some, they have narrow-minded, they cannot satisfy with their existence. Oh, I'm so poor, I'm too ugly, like that. I'm not excellent in studying. So, oh, how pitiful I am. Okay? So at that time, that one compare to others. At that time, the one compares. The condition of mind is like that, but others is not like me. They are so successful. They are so beautiful. They are so famous. Oh, these conditions are apart from me. Okay? It's not concerned with me like that. So at that time, oh, why they are success? Why I'm not like that? So at that time, Isa and Maitreya can arise. Not to be like that. At first, we need to reflect. We need to collect our good qualities. Okay? Before training mudita, okay, at first, just collect our good qualities. We need to do like that. Sometimes, although they have good qualities, they cannot satisfy their existence, their life. So in social media, oh, some billionaire or millionaire, they has harmed himself, or K-pop stars, they committed suicide, and so on, okay? Actually, they are so famous worldwide. They got many property. They are so rich. But why they do like that? Because they forget. They forget to see the good point of him. Everybody has good side, bright side and dark side, right? Sometimes we need to see good side, only good side, only good qualities. Sometimes we need like that. So at that time, if we see our good qualities, for example, actually here
You all have already mature persons. You all mature, become mature, right? And you have attained the achievement, the success in your life. In your life. So to get these achievements, we need to study, we need to try hard, we need to strive. So it's also one kind of our good qualities. Without these qualities, we cannot access this achievement. Okay, these are my qualities. Okay, so I have these good qualities. At the time, the piti arises. The piti arises. Oh, I can do it. I can do it. So at that time, we pay respect or we acknowledge to our own success. Oh, I can do it. Okay? So at that time, okay, I can do it, I can do it. So at that time, the piti arises in our mind. Okay, this is one kind of mudita. Mudita is happy in good qualities. But is it enough? How do you think? Discerning or recollecting only our good qualities, is it enough? For some, maybe, but for some, may not. Why? Why? Oh, I can do it. Because of my effort, I achieve this success. Okay, so at that time, what kind of attitude can arise? Mana. Okay? Mana can arise. So, our pity, our acknowledgement or our respect of ourselves, not to be turned, not to shift to the mana, we need to recollect and we need to see the others participants, the help of others. For example, our parents, okay? Without our parents, would we achieve this condition? No. If they didn't take care of us in the childhood, we cannot grow up, okay? So we need to think and reflect. The support of parents. And for studying, okay, here teachers, friends, okay? So also in the business, okay, with the support of my colleagues. Because of these conditions, not only due to me, but also because of these supportive conditions, I can achieve this condition. Okay? So at that time, the mana cannot arise. Only the pure happiness, only the pure acknowledgement of our success will arise at that time. At that time, we can respect ourselves.
For some, oh, I cannot meditate the mudita meditation because I want to share my happiness to others. I cannot show the respect to others like that. Yes, he cannot show respect. He cannot pay respect to others because he cannot pay respect himself. If he can pay respect to himself, if he know and he can give acknowledgement to himself, to his success, pure success, he can also pay respect to others. He can also share that kind of real happiness to others. Okay, now I'm talking about to cultivate the pure mudita on ourselves. Because sometimes we can mix the mudita with the happiness of happiness with defilements. Some maybe happiness, it is called Gehasita Bhima. Yes, happiness. Okay, mudita is sharing of happiness, we can say, okay? But we need to cultivate the real happiness, ultimate happiness, beautiful happiness, without attachment, pure happiness. It's so important, right? Sometimes, okay, we see, okay, let it be, okay, my son, oh, my son, or my daughter. Now, she has gotten the master degree. At the time, we happy. Okay, we happy. My husband or my wife gets a promotion. At that time, yes, happy. Okay, happy. But can it be the real mudita? It's so difficult. It's so difficult because it is mixed with lobha. Okay, somanasa sahagata, lobha mula jaita. It's not mudita. Like that, okay? So, here we need to filter our mind. We need to check. Is it real mudita or Gehasita Bhima? Okay. Here, Gehasita Bhima is happiness with attachment. But mudita is happiness without attachment. Here we need to clarify ourselves. Okay? And train systematically, diligently. Is it Gehasita Bhima or is it real mudita? We need to differentiate like that. Okay, as I said, if we can acknowledge and we can respect ourselves without mana or without attachment, at that time we can share others' success. For example, okay, maybe her husband or his wife, no problem. Cause
in oneself, he cultivates the real mudita. Here, pinya is so important. We need to see broadly. We need to differentiate whether pinya is a real mudita or not. Okay, so at that time, okay, although he is my dear person, okay, I can share my real mudita. Okay, so before expanding to others, step by step, actually these steps, these consequences you have already known, right? Atta pema mejata veri, okay? So, okay, before the remaining steps, pema mejata veri, we need to start from where? Atta. Here, atta, ourselves, we need to cultivate the real mudita without attachment, without gehasita pema. If the gehasita pema arises, so it is the fate mudita. So it is gehasita pema is the nearest enemy of mudita. We need to differentiate. If we think gehasita pema as mudita, no, it's wrong way. Gehasita pema is loba mula chaita. Mudita is kusala chaita. Okay, so here we need to find out the nearest enemy of mudita, gehasita pema. Okay, and what is the far enemy of mudita? Arati. Arati is yes, dissatisfaction. Dissatisfaction. So in his life, he is not. I am not happy in my life. So I'm so lazy. Okay. So lazy and dissatisfaction. So at that time, arati, unhappiness is arising. At that time, mudita cannot arise together. Okay? So arati, unhappiness is the four enemy of mudita. But it's easy to differentiate is far enemy. We can see easily, we can find out easily. But here, the important one is to differentiate near enemy. Okay? Gehasita pema. Okay, at that time, okay, we can share the mudita like that. So if the mudita arises in our mind, the unhappiness or dissatisfaction of ourselves will disappear. The mudita will perform his own task. It is his task. Okay? Eliminating the arati, unhappiness. Okay, so if we cannot get satisfaction in meditation or with our lives, how could we do? Yes, we can cultivate mudita. At first, ourselves. Actually, many other kammatthana like Buddha Nusati, Sila Nusati, and so on can cultivate, can train. Okay? But here,
Mudita meditation, here, meditate, the word meditation is so high, okay? Okay, let it be. Recollecting our good quality without pride can eliminate the arati or unsatisfaction of ourselves. Now, okay, please remember our good vibes, our good qualities. We all have actually good qualities, okay? We can live happily in our life with these qualities, but we forget to be happy, okay? We forget to be happy. We can be happy, but we forget to be happy. Okay? So, please remember, recall it again and again, our good qualities, especially in spiritual growth. Just remember, okay? Not to attain, not to attach, not to grasp these qualities. Okay, I can make, actually I could found the big company. Okay, I can make. Okay, remembering these qualities. Okay, I want to go back again to, okay, to do the company works like that. Not to be like that, okay? Just remembering and recollecting good qualities. At that time, arati will disappear. Okay? So it's so important in meditation. In Dhammasangini Atthakatha, Pamudi Doja Nama Boisati, Pandasena Sene Suja, Adikusala Dhami Suja, Okan Daisati di Atthana Medan. What's that meaning? If we have mudita or the happiness, real happiness, okay? Not akusala happiness, okay? The kusala happiness. If mudita kusala happiness arises in our mind, the laziness or unhappiness or dissatisfaction in staying the consolidate goodies and in performing adikusala dhamma. Here, adikusala dhamma is samatha and vipassana. If we are too lazy if the mudita attitude arises in our mind, the laziness in meditating samatha and vipassana cannot occur, cannot arise like that. Okay? But in Diga, Mahadiga, Pantasena Sanena, by the word Pantasena Sanena is mentioned Kaya Viveka. And Adi Kusala Dhamma, it can refer to Chaita Viveka. Oh, we are not happy with, we cannot stay with Kaya Viveka and Chaita Viveka. So at that time, mudita will not arise. If real wholesome happiness, mudita arises, laziness and kaya viveka and chaita viveka cannot arise. It's so important, the mudita, okay? But it's important to be the real wholesome mudita.
we can also call piti. Okay, piti. Piti is rapture. Rapture is included in where piti sambojjhanga. Okay, it's one kind of bojjhanga. Piti sambojjhanga. Without these sambojjhanga, we cannot attain liberation. We cannot attain nibbana. So here, piti is so important. Piti sambojjhanga is so important. To be stronger and stronger, the piti sambojjhanga, we need to cultivate the mudita mindset. Okay? So, this kammatthana mudita is so beneficial to us. Okay? So, based on mudita kammatthana, with the real wholesome happiness, may all of you attain the liberation, the freeness, and the peacefulness, and the truth called nibbana. What time is it now? Oh. So, I think need to translate that. Then, Zenore. Zeno, Babsilo, Dinia Machine Jayanale. Babsilo Mia, Naruria. They are Atoniarale. They will laugh, you know. No doji time, really. Babsilo le Miro, Chidinia, it was Java, no? Oh, Nibanya Geno, Lumia Chino, Mandiago di Geno, Dilo Wap Shadero, Miyaji Shiba, no? Erodima, Taka Penato, Ma. Piogere Haline, Sessa Viro Pioame Soyen, the Chema, the Jamea, Yas of Yanzi, Chinka Viro Meguni me. Taka Benato are Shaibo, no? Dhamma was an attendant beauty, question and answer over sweat out like that. Amma the Jamea made her Shimpia. That was really that was what I'm Yaipam, no? Lure, Nati, Cantabari, Nakari, Turari, Kono, Pame. Did that worry hard? Be young Kenjare. Huh? Mentaniane, Kenjare, Jandu Mashibane, Nachenjare, let net totari, Swakainari Mashibane, Nachenjavare, Yen Chancha, ACC, Lena Nachenjavare. Tabimelo Manina Jaupia. A Jonia Bamyava Lane Pia Bello Tanyos in the Yadu Mia. That warrior. Dilumio is a Yan Chansan Nation Yaba, Gannett, Mani Ninjara Vale, so you know. The Jamina, that's of Pia made, no? Among us of Piara, Aidane, Misseria, so that Tanyos in the Pajamalo, that warrior. Jam she Bennett Nation or Leve. Yanni and Nini Jare. Let that dotari chat have Viroma. Is in nature jado leve. Let that dotari swag and Viroma, Nini Jare. Jandu Mashivan Kayan, Pipwamuri, Meshivan, Nation or leve. Mani Najabu, Kayan, Pipwa Viro, Biba, Unjama. Jandu Repale wine Viroma, Nini Jare. I look see, no? And the other mystery, so an epat that we all was a ship a little good diarable. And a ballet, oh, long had a nip on those. Teacher of your mason or a tongue goya cozene, chalk kunegana. I'm at the manly sit at the him, a chip or a chip devil.
ဘာဖြစ်လဲကလေးထုခုဆရာဝန်မကိုထုခုဆရာဝန်တက်နေတဲ့နော်အထုခုတက်နေတဲ့ကလေးထုခုတက်နေတဲ့ဆရာဝန်မကို OG အထုခုတက်နေတဲ့ဆရာဝန်မကအစစ်နဲ့ပက်လိုက်တဲ့ကိစ္စပေါ့နော်ဒီလိုဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါဘာလို့လဲဆိုတော့ဒေါက်တာခင်တစ်နဲ့နော်ဒေါက်တာခင်တစ်နဲ့ဦးစင်းစကားပြောဖူးပါတယ်နောက်ချိုဦးစင်းတို့စာတင်လိုက်ကိုလာတော့ကနော်သူစကားပြောဖူးတာအစစ်နဲ့အပက်ခံထားရတော့မျက်နှာတစ်ခုလုံးဘလို့မှကောင်းကောင်းကန်းကန်းမရှိတော့ဘူးပေါ့မျက်စိတွေလည်းကွယ်နော်ခန္ဓာကိုယ်အပေါ်ပိုင်းဒီ upper chest အကုန်လုံးထိသွားတာပေါ့အဲ့လိုဖြစ်တော့ဘာဖြစ်လို့များဒီလိုဖြစ်ရတာလဲတရက်ကြတော့အမဒေါက်တာခင်ပင်နဲ့သူတငယ်ချင်းနဲ့ကဒီဆေးကြောင်းကမိန်းကလေးဆောင်မှာနေလဲစားနေကြတဲ့အချိန်မှာဒီ OG အထူးကုတက်နေတဲ့ဆရာမလာခေါ်တယ်နော်သူအခန်းလာခေါ်တယ်တငယ်ချင်းရေလာပါအောင်ကွာငါခန်းနဲ့လိုက်ခဲ့ပါအောင်ဒီထဲမှာအထူးလျှို့ဝှက်ချက်တွေရေးထားတဲ့စာရွက်လေးရှိတယ်အဲ့ဒါနင်းကိုပြခြင်းလို့အေးအဲ့နဲ့လိုက်သွားပြီးတော့ဒီမှာဇွဲခုံမထိုင်ဖတ်ဒီမှာဖတ်ပါအောင်အမစာရွက်ကိုဖတ်နေတဲ့အချိန်မှာပဲအဲ့ဒီ OG specialist ကအစင်းနဲ့ပက်ချပြတယ်နော်မျက်စိတွေနှာခေါင်းတွေလည်ပင်အပေါ်အကုန်လုံးအစစ်တွေလုံးလုံးတာပေါ့အကြီးအကျယ်ရုပ်ဆူဆူဖြစ်ပြက်ခဲ့တာဖြစ်ပြက်ကြီးပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့များဖြစ်ကြတာလဲသူတို့တွေဟာတကယ်တော့သူတို့နှစ်ဦးဟာအရန်ရင်းနှီးကြတဲ့မိတ်ဆွေတငယ်ချင်းတွေလည်းမဟုတ်ကြဘူးရန်သူတွေရောဟုတ်သလားရန်ဖြစ်ထားကြတာလားဆိုတော့လည်းမဟုတ်ကြဘူးတဲ့ဘာဆိုဘာမှမဖြစ်ထားကြတာဘလို့ကြီးလဲဆိုတော့အမဒီ OG specialist က OG specialist တဲ့နာမတက်ခင်မှာမုံရွာထွေဆေးရုံကြီးမှာအလုပ်လုပ်ခဲ့တယ်အလုပ်ခဲ့တဲ့အချိန်မှာအမဒေါက်တာခင်မောင်ကြီးဆိုတဲ့ထူးကူဆရာဝန်ကြီးနဲ့ထူးကူဆရာဝန်ကြီးရဲ့အောက်မှာအလုပ်လုပ်ရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ထူးကူဆရာဝန်ကြီးကတအားကြီးစိတ်သဘောထားပြေဝါတော့သူရဲ့လုပ်ဖို့ကိုင်ဘက်တွေသူရဲ့ junior ဆရာဝန်တွေ nurse တွေအကုန်လုံးကိုသူမိသားစုလိုပဲဆက်ဆံတယ်သူအကိုအရွယ်ဆိုရင်အကိုလိုညီအရွယ်ဆိုရင်ညီလိုနှမအရွယ်ဆိုရင်နှမလိုသမီးအရွယ်ဆိုရင်သမီးလိုဆက်ဆံပြီးတော့အလုပ်လုပ်ကိုင်တယ်အဲချိန်မှာခုန OG ကသူ့သမီးအရွယ်ဆိုတော့သမီးလိုပဲဆက်ဆံတယ်ပေါ့နော်အဲ့နဲ့OG ဆရာမမဖြစ်သေးဘူးပေါ့လေသူလည်းစူးစမ်းတော့အမ OG တက်မယ်ဆိုပြီးတော့မန္တလေးဆေးကျောင်းရောက်လာရောက်ပြီးတော့အမဒေါက်တာခင်သိန်းနဲ့ဘွားခနဲ့တွေ့ပါလေရောနော်အဲ့လိုဆိုတော့ဘာရန်ညိုးမှမရှိဘဲနဲ့ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုများလောက်ရတာလဲလို့စဉ်းစားကြည့်ရတာတော့တကယ်အဖြစ်အပျက်အမှန်ကိုတော့သူကိုယ်တိုင်မှသိမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လို့ဘေးကနေပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ကြည့်ရတာတော့ဖခင်မေတ္တာများငတ်ခဲ့သူများဖြစ်လိမ့်မလားပေါ့နော်မိသားစုရဲ့မေတ္တာတွေငတ်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့လို့အလုပ်ဝင်တဲ့အချိန်မှာကျတော့ဖခင်ရဲ့မေတ္တာကိုရခဲ့တယ်ပြီးတော့ဖခင်မေတ္တာကိုသူတစ်ပါးနဲ့ sharing မလုပ်ချင်ဘူးဆိုတဲ့စိတ်မျိုးတွေဖြစ်နေပုံရပါတယ်သိကြတော့မသိပါဘူးအဲချိန်မှာဒီမုံရွာမှာတော့သူပျော်ရွှင်ခဲ့ပြီမြတ်တကယ်မန္တလေးရောက်လာတဲ့အခါမှာတကယ်သမီးအရင်နဲ့တွေ့လိုက်တဲ့အခါမှာဒီသမီးအရင်ဟာဖခင်မေတ္တာအပြည့်အဝရမှာပဲငါသူ့ကိုမနာလိုလိုက်တာဆိုတဲ့အိတ်တာတွေထွက်လာငါမုံရွာမှာရခဲ့တဲ့ဖခင်မေတ္တာကိုဒီသမီးအရင်ကိုမမျှဝေခြင်းဘူးဆိုတဲ့မစ္စရိယတွေထွက်လာပုံရပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒီအိတ်တာမစ္စရိယရဲ့လွန်မှုကိုမကြော်လွှားနိုင်ဘူးအဲ့ချိန်မှာဒီလိုမျိုးအရန်ကြောက်လန့်စရာကောင်းတဲ့ထိတ်လန့်စရာကောင်းတဲ့ဖြစ်ပျက်အဆိုးကြီးဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ဒီဖြစ်ပျက်တွေရဲ့အကျိုးဆက်တွေကိုဒီဆရာဝန်မကမသိဘူးလားမဖြစ်နိုင်ပါဘူးသိနိုင်ပါတယ်နော်ရင်ကျက်နေပြီ
education level ရဆရာဝန်ဖြစ်နေပြီဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒါ mystery ရဲ့ဒါဝင်ရောက်နောက်ဆက်မှုကိုခံလိုက်တဲ့အခါမှာပညာတွေဟာစုံစုံမြုပ်သွားတယ်အကုန်လုံးကန့်သွားတယ်ဆိုတာပြောတယ်နော်အဲ့တော့ဒီလိုတွေဖြစ်ကုန်ရောအဲ့လိုနော်ကြောက်စရာကောင်းတဲ့အဲ့ဒါ mystery အဲ့တော့ဒီအဲ့ဒါ mystery ဆိုတဲ့တရားဇိုးမျိုးလိုပဲတခြားကိလေသာတွေအများကြီးရှိပါတယ်ဒီကိလေသာတွေကိုပယ်ဆုံးပြီးတော့နေနိုင်မှာဆိုရင်ဦးဇင်းတို့ဘဝမှာအေးစစ်စစ်ချင်းချင်းချမ်းချမ်းနဲ့နေနိုင်တယ်အဲ့လိုနေနိုင်ဖို့အတွက်မြတ်စွာဘုရားနီလန်းနေအများကြီးပေးထားတယ်ဓမ္မတွေတရားတွေအများကြီးဟောခဲ့တယ်နော်အဲ့ဒီထဲကနေပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ mystery ကိုအဓိကတိုက်ဖြတ်ဖို့အတွက်အကမ္မထံဘာတွေများဟောခဲ့မှာပါလဲဆိုတော့အဲ့ဒါကိုတိုက်ဖြတ်ဖို့အတွက်အဓိကကမ္မထံဘာဖြစ်လိမ့်မလဲဆိုတော့မုဒိတာကမ္မထံဖြစ်မှာနော် mystery ဆိုတာကိုတိုက်ဖြတ်ဖို့အတွက်ကကြတော့ဒါနဆိုတဲ့လမ်းစဉ်နဲ့သွားအောင်ပါပေါ့ဆိုတော့မုဒိတာဆိုတဲ့ကျင့်စဉ်ဒါဦးဇင်းတို့တွေရောရှင်ဖျားတို့တွေရောဒါဆရာလေးတွေရောတရားတော်မတွေရောဒီမှာကမ္မထံတစ်ခုအနေနဲ့ဆရာတော်ကြီးသင်များထားတဲ့အတိုင်းဦးဇင်းတို့တွေဆင်ခြင်းကြံ့ကြံ့ပြီးတော့နေကြတယ်နော်အဲ့တော့ဒီဟာတွေကိုသိပြီးသားပါဗျာတပည့်တော်တို့ဟုတ်ပါနဲ့ပြီးတော့ဒီဦးဇင်းနေဆရာလေးတွေကလည်းခေသူတွေမဟုတ်ကြပါဘူးနော်ကိုယ့်ရဲ့ဘူတုတတွေကိုဖြည့်ဆည်းပြီးတော့မှဒီနေရာကိုလာခဲ့ကြတဲ့သူတွေပါဆိုတော့ဘူတုတတွေအများကြီးရှိထားပြီးသားပါနော်အဲ့ဒါတွေဦးဇင်းကပြန်ပြီးတော့ remind လုပ်ရုံလေးပဲနော်ဟုတ်ပြီ step by step သိတာပေါ့အတာပိယမေဇတာဝေဒီသွားရမယ်လေဒီလိုအစဉ်တိုင်းသွားရမယ်လေဟုတ်တယ်လေမုဒိတာဆိုတာသူများရဲ့အောင်မြင်မှုတွေကိုကြည့်ပြီးတော့မှကိုယ်ကဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ရတာ哦ဆိုတော့သိကြတာကတော့ကိုယ့်ရဲ့ရန်သူကိုအခုချက်ချင်းကမ္မထမ်းထိုင်မယ်မုဒိတာပွားမယ်ဆိုပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ရန်သူကိုချက်ချင်းအာယုံပြုပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့ရန်သူနော်ဒီစီးစိမ်ဥစ္စာတွေကနေမကြွေလျောပါစေနဲ့လို့ချက်ချင်းတန်းပြီးတော့မှမုဒိတာပွားမယ်ဆိုရင်ဖြစ်ဖို့ဟာမုဒိတာဖြစ်ဖို့ဟာတော်တော်ကြီးခက်ပါတယ်နော်အဲဒါကြောင့်လည်းမြတ်စွာဘုရားကဝေရီဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နောက်ဆုံးကြမှာပဲပို့ဖို့အတွက်ဒါအဆုံးမှပေးထားတာပေါ့ဆိုတော့မိမိကိုယ်ကိုအရင်ဆုံးမုဒိတာပွားတဲ့အော်မုဒိတာပွားပါတယ်မုဒိတာပို့ပါတယ်မေတ္တာပို့တာ ਨੇ အတူတူပေါ့နော်မေတ္တာပေးတာပေါ့ပေးတယ်ဆိုရင်သူများကိုပေးတယ်ဆိုရင်ကိုယ်မှရှိမှပေးလို့ရမှာပေါ့ကိုကသူများကို30ပေးခြင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ်မှတစ်ကြက်တော့မရှိဘူးဆိုရင်ပေးလို့ရပါမလားဆိုတော့မရပါဘူးကိုကသူများကို30ပေးခြင်းတယ်ဆိုရင်ကိုယ်မှအနည်းဆုံးကတော့30ရှိထားမှရမှာပေါ့အဲ့လိုပဲသူများကိုမေတ္တာမျှဝေခြင်းတယ်ဆိုရင်လည်းကိုယ်မှမေတ္တာရှိထားဖို့လိုတယ်ဒီလိုပဲပေါ့ဒီမှာမုဒိတာကိုမျှဝေခြင်းတယ်ဆိုရင်လည်းကိုယ်မှမုဒိတာရှိထားဖို့လိုတယ်ပေါ့အဲ့ဒါပြောတာနော်ဆိုတော့ဒီလိုမုဒိတာဖြစ်ဖို့အတွက်လေဦးဇင်းတို့တွေဘယ်လိုများပြုစုပြောထောင်ကြမလဲဆိုတော့မုဒိတာပွားတယ်သူများရဲ့အောင်မြင်မှုတွေကိုဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ပေးနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အထက်မှာဘာတွေပါမလဲသူများရဲ့အောင်မြင်မှုကိုအတိအမှတ်ပြုတာတခါတည်းပါသွားပြီသားသူများရဲ့ဖြစ်တည်မှုကိုလေးစားတာတခါတည်းပါသွားပြီသားဒီလိုမျိုးနော်ဆိုတော့ဒီလိုသူများရဲ့ဘဝကိုလေးစားတယ်သူများရဲ့ဖြစ်တည်မှုတွေကိုဒါကိုကအတိအမှတ်ပြုတယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေနဲ့တပြိုင်တည်းတွဲပါပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့ဒီ positive vibe ကို sharing လုပ်တာမျိုးတော့ကို့မှာဒီ positive vibe ကြီးရှိမထားဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ် sharing လုပ်မလဲဆိုအဲ့လိုဖြစ်အောင်လို့ဦးဇင်းတို့တွေအရင်ဆုံးကိုယ့်ရဲ့တန်တန်မှာစစ်မှန်တဲ့မုဒိတာဖြစ်အောင်လို့
ပြုစုပြောထောင်လေ့ကျင့်ထားရမှာပေါ့ဆိုတော့ခုနအိတ်တာမစ္စရိယတွေဖြစ်များတဲ့သူတွေဟာဘလို့အခြေအနေမျိုးမှာအိတ်တာမစ္စရိယတွေဖြစ်လာနိုင်တာပါလဲလို့တွေးမှဆိုရင်ဒါအခြေအနေတွေကတော့အများကြီးရှိတာပေါ့နော်အဲ့လိုအများကြီးတွေထဲကအဓိကကြနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းရင်းတစ်ခုကဘာဖြစ်နိုင်မလဲဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထားသေးသိမ်နေတာပဲကိုယ်မှာတိမ်ငယ်တဲ့စိတ်ရှိနေတာမျိုးပေါ့နော်ငါရုပ်မချောဘူးငါသူတို့တော့မချမ်းသာဘူးငါဒီလိုမလုပ်နိုင်ဘူးငါမအောင်မြင်ဘူးဆိုပြီးတော့မှသူများတွေနဲ့နှိုင်းရှင်ပြီးတော့မှကိုဒါတိမ်ငယ်စိတ်တွေဝင်လာတယ်အဲ့လိုဝင်လာပြီဆိုရင်ကိုတိမ်ငယ်စိတ်ဝင်ပြီဆိုရင်သူများအပေါ်မနာလိုမှုတွေကလည်းဒါတခါတည်းတွဲပြီးတော့မှပါလာနိုင်တာပေါ့ဆက်နေတယ်ပြောလာပါစိတ်တွေကနော်အေးဒါဆိုရင်ကိုတိမ်ငယ်မှုမဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ကြရမလဲတိမ်ငယ်တဲ့စိတ်ကြီးကငါတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာဖြစ်နေတာကြီးလေငါမှမတတ်နိုင်တာလို့တွေးရင်တွေးမှာပေါ့မဟုတ်ပါဘူးနော်မဟုတ်ပါဘူးဦးဇင်းတို့ရဲ့စိတ်တွေကိုပြုပြင်လို့ရပါတယ်ကောင်းတဲ့ဘက်ကိုဥတီးပြီးတော့မှဦးဇင်းတို့ပြုပြင်ကြမယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုပြုပြင်ကြမလဲကိုယ့်ရဲ့ကောင်းတဲ့အရေးချင်းတွေကိုများပြန်ပြီးတော့အမှတ်ရပေးပါထပ်ခါအမှတ်ရပေးပါဒီလိုဆိုရင်တော့ကိုဘဝကိုကျေနပ်လာမယ်ကိုယ့်ရဲ့တိုင်ငယ်စိတ်တွေနေပါသွားမယ်တဖြည်းဖြည်းနေပါပြီးတော့နောက်ဆုံးလုံးဝပပျောက်တဲ့အထိလေ့ကျင့်ရမှာပေါ့ဆိုတော့ဒီတိုင်ငယ်တဲ့စိတ်တေးအစွာအယုတ်ဆိုးတဲ့သူဘဝမှာမအောင်မြင်တဲ့သူသူတို့ကပဲတိုင်ငယ်စိတ်ရှိတာလားဆိုတော့အဲ့လိုတော့လည်းပြောလို့မရပြန်ဘူးတကယ်လောကကြီးမှာအောင်မြင်နေတဲ့သူတွေဘီလီယံနာတွေမီလီယံနာတွေသူတို့ရဲ့ရင်ထဲမှာလည်းတိုင်ငယ်စိတ်တွေရှိနေနိုင်တယ်ခုနပြောသလိုမေတ္တာမရတာတွေပေါ့နော်မေတ္တာမရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီမေတ္တာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူမှာမယောင်ရမတင်းတိမ်နိုင်တဲ့စိတ်တွေဖြစ်နေဒီ social media တွေမှာဆိုရင်ကြည့်ကြည့်တဲ့ချမ်းသာတဲ့သူတွေကိုနှိပ်စက်နေကြတယ် K-pop အဆိုတော်တွေ star တွေဟုတ်ကဲ့ suicide တွေလောက်သွားကြတယ်ဒီလို case တွေအများကြီးကြားဘူးတော့ဘာဖြစ်လို့လဲသူတို့တွေကဘာနဲ့အဝမ်းအောင်မြင်နေကြတာပတ်စံတွေလည်းအများကြီးရပါလေကဲနဲ့ဒီလိုမျိုးကိစ္စမျိုးတွေလောက်သွားကြတာဒါလဲဆိုတော့ခုနကပြောခဲ့တဲ့အချက်တွေအများကြီးပါတယ်နော်အလုတ်မှာဘာဒံဖြစ်သွားလို့ဆိုတဲ့အကြောင်းပြချက်တွေလည်းအများကြီးဖြစ်နိုင်တာပေါ့အကြောင်းရင်းတွေတော့အများကြီးပါအထက်မှာကတော့ဘာကြီးလဲတကယ်တမ်းပျော်နိုင်ပါလေအကဲနဲ့ပျော်ဖို့မေးနေကြလို့ဆိုတဲ့အောက်ဆောဆရာတော်ရဲ့စကားလုံးလေးဦးဇင်းသဘောကျတယ်နော်သူတို့ပျော်နိုင်လေအကဲနဲ့ပျော်ဖို့မေးနေကြတယ်မေးသွားကြတယ်တကယ်တမ်းသူတို့မှာကောင်းတဲ့အရည်ချင်းတွေရှိနေပါတော့လည်းပဲကောင်းတဲ့အရည်ချင်းတွေကိုပြန်ပြီးတော့မှအမှတ်ရဖို့အတွက်မေ့သွားကြတဲ့အခါမှာဒီလိုမျိုးsuicidal case တွေဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အထိဖြစ်သွားတာပေါ့ဆိုတော့ဒီကိုတိုင်ငယ်စိတ်တွေမဝင်အောင်ကိုလေးစားနိုင်အောင်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ကိုရဲ့ကောင်းခွက်တွေကိုထခါတွေးပေးပါထခါအမှတ်ရပေးပါဦးဇင်းတို့ဒီတဲ့အရွယ်တွေရောက်လာကြပြီအတွေ့အကြုံတွေအများကြီးရခဲ့ပြီလူဘဝမှာလည်းအောင်မြင်မှုတွေရယူခဲ့ကြပြီးပါပြီเนาะအဲ့ကနေပြီးတော့ဘာဖြစ်လို့အောင်မြင်တာပါလဲသိကြတာတော့ကြိုးစားလို့ပေါ့เนาะကြိုးစားမှုမရှိဘဲနဲ့တော့ဒီအောင်မြင်မှုဆိုတာဖြစ်မလာဘူးတော့ဒီကြိုးစားမှုဟာကိုယ့်ရဲ့ကောင်းကွက်ပဲပေါ့ငါဒီလုံနိုင်ခဲ့တာပဲကို appreciate လုပ်ပေးကိုကျေးဇူးတင်ပေးငါလုံနိုင်တာပဲမအောင်မြင်ဘူးဆိုရင်တော့မှအတိုင်းအတာတစ်ခုထိငါအလုပ်လုပ်ခဲ့တယ်အဲ့ဒါအတွက်ဝမ်းသာပြီမအောင်မြင်ဘူးဆိုရင်တော့မှဘာကြောင့်မအောင်မြင်ရလဲဆိုရတဲ့အချက်လက်တွေသင်ခန်းစာတွေကိုအများကြီးငါလေ့လာခဲ့ပြီးပြီ
အေးဒါငါရဲ့ကောင်းကွက်တွေပဲဆိုတာမျိုးတွေအစလိုက်ရှာရင်အများကြီးပါခုဦးဇင်းတို့တွေဆရာလေးတွေဆေးရုံလူနာကရင်ပေါ်မှာလဲနေကြတဲ့သူတွေမဟုတ်ပါဘူးနော်ခုဆေးရုံပေါ်မှာလေဖြတ်ပြီးတော့နေနေတဲ့ပုံကိုယ်တွေအများကြီးရှိတယ်ကိုကသူတို့လိုမဟုတ်ဘူးမဟုတ်သေးဘူးပြောမှာပေါ့နော်မဟုတ်သေးဘူးငါကောင်းအချမ်းမကြီးကောင်းနေသေးတယ်ဆိုရင်လည်းအေးဒါကိုရဲ့ကောင်းတဲ့အချက်ပဲအေးငါအချမ်းမကြီးကောင်းတယ်ဝမ်းသာစရာကောင်းလိုက်တာစသည်အဖြစ်ကိုဆယ်နှောင်းအောင်ခဲ့ပြီဆိုရင်လည်းဆယ်နှောင်းအောင်ပြီဆိုရင်တေချာတာတော့တငယ်တန်းတော့အောင်ခဲ့မှရပါအေးငါတငယ်တန်းအောင်လို့ငါစူးစမ်းခဲ့တာပဲဒါလည်းကိုရဲ့ကောင်းခွက်ပဲပြန်တွေးတာပေါ့အဲ့လိုတွေတွေးပါများတဲ့အခါမှာကိုဘွားကိုကျေနပ်တဲ့စိတ်လေးတွေပေါ်လာတယ်အဲ့ကျေနပ်တဲ့စိတ်လေးနဲ့ဒါကိုဒါဝမ်းသာတဲ့စိတ်လေးနဲ့ဒီစိတ်မျိုးကို sharing လုပ်ရမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလောက်နဲ့လုံတော့ပြီလားဆိုတော့မဟုတ်ပါဘူးတဲ့အဲ့လူမျိုးငါလုံနိုင်တယ်ကွာ I can do it ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေနဲ့ငါလုံနိုင်တယ်ကွာငါမှသာနဲ့ငါကြိုးစားလို့ဒီလိုဖြစ်လာတာကွာဆိုတဲ့ဟာမျိုးကြီးပဲတွေးနေမယ်ဆိုရင်ကျတော့မာနဘက်ကိုယိုင်သွားတယ်ကိုကကောင်းတဲ့အချက်တွေကိုထူထောင်ခြင်းလို့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုကောင်းတဲ့ဘက်ကိုသွားခြင်းလို့လေ့ကျင့်နေပါတယ်ဆိုမှကိုယ့်ရဲ့အသိဉာဏ်မပြည့်စုံလို့တနည်းအားဖြင့်ဘုသူဒ္ဓနဲသွားလို့တနည်းအားဖြင့်ကိုယ့်ရဲ့တတိမေ့လျော့မှုကြောင့်မလို့မာနဘက်ယိုင်သွားပြီဆိုရင်လမ်းလွဲသွားတာပေါ့နော်ဒါဆိုဒီလိုမာနဘက်ကိုယိုင်မသွားအောင်ပါဖြစ်ဘလို့ဦးဇင်းတို့ဘလို့မျိုးကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကို training လုပ်လို့ရသေးလဲဆိုတော့ဒီငါရဲ့အောင်မြင်မှုတွေဟာတကယ်တော့ငါဆိုတဲ့အကြောင်းတစ်ခုဂျွန်လို့ပေါ်လာတာမဟုတ်ပါဘူးတခြားငါ့ကိုပံ့ပိုးပေးနေတယ်သူတွေအများကြီးရှိပါတယ်အခြေအနေတွေအများကြီးရှိပါတယ်သူတို့ကြောင့်လို့သာငါဒီလိုအခြေအနေဖြစ်နေတာပဲဆိုတာလေးတွေတွေးပြီးပေါ့ထူအပ်ခြင်းကိုယ့်ရဲ့မိဘကိုမွေးကြတဲ့ကိုမပြုစုမဆောင်ရှောက်ဘူးဆိုရင်ကိုဒီအရွယ်ဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူးဒီလိုအခြေအနေတွေဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူးအဲဒါကြောင့်မလို့ကိုမိဘကိုယေရှုတင်အလုတ်ထဲရောက်လာပြီဆိုရင်လည်းဒါကိုရဲ့လှုပ်ဖို့ကင်ဖြစ်တဲ့ယေရှုတင်နော်ကိုရဲ့မိတ်ဆွေတွေကိုရဲ့မွေးခြင်းတွေညီကိုမောင်နှမတွေသူတို့အကုန်လုံးဘေးပတ်ဝန်းကျင်မှာဖြစ်တည်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ငါဆိုတဲ့ဒီလိုဖြစ်တည်မှုလေးဖြစ်နေတာလေအဲ့လိုတွေးပေးရမှာပေါ့ဒါဆိုရင်မာနဘက်ကိုမသွားတော့ဘူးကိုယ့်ရဲ့အောင်မြင်မှုကိုပြန်တွေးတဲ့အခါမှာမာနဘက်ကိုမသွားတော့ဘဲနဲ့ကိုယ့်ရဲ့အောင်မြင်မှုအပေါ်မှာဖြစ်နေတဲ့ပျော်ရွှင်မှုစစ်ကလေးတီးတန့်လေးကျေနပ်နေတာလေးပဲတီးတန့်အဲ့ feeling လေးထွက်လာလိမ့်မယ်နော်အဲ့ feeling လေးကိုလေ့ကျင့်ကြည့်အဲ့ဆိုဒီ feeling လေးကိုဦးဇင်းတို့ပြုစုပြောထောင်ဖို့အတွက်ခုနပြောသလိုနိမျိုးနဲ့ဦးဇင်းတို့ဒီကိုယ့်ရဲ့ဖြစ်တည်မှုကို bad eye view နဲ့ကြည့်ပြီးတော့မှအကုန်လုံးခြုံကြည့်ပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့တဘောလုံးခြုံကြည့်ပြီးတော့မှဒီစစ်မှန်တဲ့ feeling လေးကို extract လုပ်တာမျိုးလေးဆွဲထုတ်တာမျိုးလေးပေါ့ဒီလိုဆွဲထုတ်နိုင်ပြီဆိုရင်မုဒိတာအစစ်ဖြစ်လာပါလိမ့်မယ်နော်ဒီမုဒိတာအစစ်ဖြစ်ပြီဆိုရင်မုဒိတာကိုသူတစ်ပါးကို sharing လုပ်မယ်ဒါကောင်းတာပေါ့မုဒိတာအစစ်ဖြစ်မှာပေါ့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တခါတလေမှတဲ့မုဒိတာဟာဘာနဲ့ရောသွားတတ်တယ်လဲဆိုတော့ခေဟတိတပေမာလို့ခေါ်တဲ့ဒါတဏှာနဲ့စက်နေတဲ့လောဘစိတ်တွေလောဘဖြစ်နေပြီဆိုပြောနေတယ်ဥမာအားဖြင့်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဇနီးခင်မွန်းတွေဟာအလုပ်ရပြီဆိုရင်ပြောတယ်တဲ့အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုဆိုရင်အဲ့လိုပျော်သွားတဲ့ဟာမုဒိတာအစစ်ဖြစ်နိုင်လားဆိုတော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ဖြစ်နိုင်ဖို့ခဲရင်တယ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲတဏှာပေမနဲ့သွားပြီးတော့မှချိတ်ဆက်နေတာသူ့ရဲ့စီးဆိုင်ဥစ္စာလေးကိုကြည့်ပြီးတော့သူ promotion ရပြီဆိုရင်လေငါဗာလဲပတ်စံရလာတော့မယ်ငါတို့ရဲ့စာဟုတ်နေရေးအဆင်ပြေလာတော့မယ်ဟုတ်ရဲ့ငါရဲ့လင်ယောက်ျားမန်နေဂျာယာထူးတိုးသွားပြီဆိုရင်ငါနားပေါ်မှာစိတ်ငကတ်တွေအယောင်တလက်လက်ဖြစ်လာတော့မယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးလေးတွေထိကုံဆွဲတွေးပြတာအဲဆိုတော့ဒါမုဒိတာအစစ်ဖြစ်နိုင်ဖို့တော့ခဲရင်တယ်နော်အဲ့လိုဆိုတော့အဲ့ဒီဂေဟတိတပေမာဘက်ကိုရော့မသွားအောင်လို့ခုနကဒီ
ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကို training လုပ်တယ်လို့မျိုး condition တွေအများကြီးကိုဦးဇင်းတို့စဉ်းစားပြီးဉာဏ်ပညာနဲ့စဉ်းစားပြီးတော့မှတကယ်မုဒိတာအစစ်လေးဖြစ်လာအောင်လို့ဦးဇင်းတို့တွေအရင်ဆုံးလေ့ကျင့်သင့်တာပေါ့မုဒိတာအစစ်ဖြစ်ပြီဆိုရင်တော့ဒါသူများကို sharing လုပ်လို့ရပြီအဲ့ဆိုကိုယ့်ရဲ့မုဒိတာကိုကိုယ့်ရဲ့အောင်မြင်မှုတွေကိုယ့်ရဲ့ဖြစ်တည်မှုတွေကိုကျေးဇူးတန်နိုင်ပြီဝမ်းမြောက်နိုင်ပြီတဏှာပေမမပါဘဲနဲ့ပျော်ရွှင်နိုင်ပြီအဲ့လိုအခြေအနေမျိုးဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ဒါကိုလေးစားမှုတွေတိုးတက်လာ self confidence တွေရလာself confidence တွေကိုအခြေခံပြီးတော့မှကို respect ရလာပြီဆိုရင်သူများရဲ့အောင်မြင်မှုကိုလည်း respect ပေးနိုင်တယ်နော်ခုနမုဒိတာဆိုတာသူများရဲ့အောင်မြင်မှုတွေကိုလေးစားတယ်ဖြစ်တည်မှုတွေလေးစားတယ်ကျေးဇူးတင်တယ်ဝမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့လေအကုန်လုံးပေါင်းပြီးတော့ပါနေကိုယ့်ရဲ့အောင်မြင်မှုကိုစစ်မှန်နဲ့ကိုလေးစားမှု self confidence ကိုမတိဆော့ထားနိုင်ဘူးဆိုရင်သူများရဲ့အောင်မြင်မှုတွေကိုကြည်ပြီးတော့မှစစ်မှန်နဲ့ appreciate joy ဖြစ်ဖို့အတွက်ကတော့တော်တော်လေးခဲယဉ်ပါလိမ့်မယ်နော်ဆိုတော့အဲ့လိုတွေမဖြစ်အောင်ဂေဟတိတပေမဆိုတဲ့နိကတဲ့ရန်သူတွေနဲ့နိကတဲ့ရန်သူမုဒိတာရဲ့နိကတဲ့ရန်သူဖြစ်တဲ့ဂေဟတိတပေမနဲ့ရောမသွားအောင်လို့မုဒိတာစစ်လေးကိုဖြစ်အောင်လို့ဦးဇင်းတို့ကြိုးစားပါအဲ့ဒါရသွားပြီဆိုရင်တော့ဒီမုဒိတာကို step by step sharing လုပ်တော့ up to the jhana state သွားလို့ရပြီအဲ့တော့ဒီဟာမုဒိတာဆိုတာတိတ်အရေးကြီးတာပေါ့မုဒိတာဆိုဝမ်းမြောက်နေတာကိုယ့်ရဲ့ဖြစ်တည်မှုကိုလေးစားနေတာသဘောကျနေတာဒီလိုမျိုးကဲရွများကိုကကမ္မထံအားထုတ်တဲ့နေရာမှာညီးငွေလာပြီဆိုရင်လေတဲ့မုဒိတာပွားနိုင်ပါတယ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲမုဒိတာဟာမမွေ့လျော်မှုပြင်းရည်မှုတွေကိုဖယ်ထုတ်ပေးနိုင်တယ်ဒါသူရဲ့ကိစ္စပေါ့နော်အဲ့လိုလုပ်ပေးနိုင်တယ်တဲ့ကိုယ်စိတ်ထဲမှာပျော်ရွှင်မှုဖြစ်လာပြီဆိုရင်ပြင်းရည်မှုတွေမဖြစ်တော့ဘူးပေါ့ဒါကတော့သဘာဝပါပဲနော်တော့ပျော်ရွှင်မှုဖြစ်အောင်လို့ဦးဇင်းတို့တွေလေ့ကျင့်ပေးရမှာပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီပျော်ရွှင်မှုကတော့ကုသိုလ်ပျော်ရွှင်မှုပဲဖြစ်တဲ့နာပေါ့လောဘနဲ့ပျော်ရွှင်မှုတော့မဖြစ်တဲ့မှုပေါ့အဲ့လိုမဖြစ်အောင်လို့ဦးဇင်းတို့ဉာဏ်နဲ့တည်တည်ကြကြလေးတော့ခွဲခြမ်းစိတ်ဖြာဖို့လိုပါတယ်ဉာဏ်ကြီးဖို့လိုတာပေါ့နော်အဲ့လိုမှဦးဇင်းတို့တွေမုဒိတာနဲ့ဂေဟတိတပေမာနဲ့ရောသွားရင်အမှားကိုအမှန်ထင်နေတတ်ကြလိုက်မယ်နော်တော့ဒီလိုတော့မဖြစ်သင့်ဘူးပေါ့တော့ကြာမုဒိတာပွားပါတယ်ဆိုဘာပွားနေရလဲလောဘပွားနေရတယ်ဖြစ်သွားတယ်လားတော့ဒီမုဒိတာဆိုတဲ့ဝမ်းမြောက်မှုပီတိဖြစ်မှုဟာဘောဇင်္ဂတရားထဲမှာပါပါတယ်ပီတိတံမောဇင်္ဂောခောကတဘာစသည်အဖြစ်ပေါ့နော်ဘောဇင်ခွန်ပါတယ်ပါဒီဘောဇင်ခွန်ဘာကိုမပွားဘူးဆိုရင်ဦးဇင်းတို့ငြိမ်အေးဟာလွတ်မြော့ရဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမရောက်နိုင်ဘူးလေဆိုတော့ဒီပီတိတံမောဇင်တနည်းအားဖြင့်ပြောမုဒိတာဆိုတဲ့ဟာတိတ်အရေးကြီးတာပေါ့ဦးဇင်းတို့နော်ဆိုတော့ဒီတိတ်အရေးကြီးတဲ့စစ်မှန်တဲ့အကုသိုလ်ဘိုင်းဆိုင်ရာဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်မှုဆိုတဲ့ဟာကိုဦးဇင်းတို့တွေစစ်မှန်လေးဖြစ်ဦးဇင်းတို့တွေရဲ့ဦးဇင်းတွေဆရာလေးတွေရဲ့တန်ခါမှာတရားတော်မတွေရဲ့တန်ခါမှာမှန်ကန်ပြုစုပြောထောင်နိုင်ပြီးတော့မှဒီမုဒိတာဆိုတဲ့ကမ္မထာကိုအခြေခံပြီးတော့မှလွတ်မြောက်ရာငြိမ်းအေးရာအမှန်တရားဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့အငြိမ်းဓာတ်ကိုရောက်ရှိအောင်လို့ကိုယ်စီကိုယ်ငါကြိုးစားအားထုတ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းโอเคနော်ဒါနဲ့မောင်သွားပြီ sorry နော်လူစင်လည်းပြောရင်နဲ့ကဲအများဝင်ကြဆို let's share the merit ဣဒံမေပုညံအာစဝခေဝါဟောတုဣဒံမေပုညံနိဗ္ဗာနသသမ္မာစတ္တနံဘာဂျေနိတေသဗ္ဗေမေသမ္မာ
sadhu, sadhu, sadhu. Sukhi hotu, nibbana sabajo hotu. Sadhu, sadhu, numodami. Numoditabang. Kamami kamitabang. Sukhi hotu, nibbana sabajo hotu.